Ndabasuje kandi mbifuriza ibihe byiza. Ngiye nitwa Kimana Ernest, kuri iyi channel yanyu yahoze yitwa Tofauti TV, ariko nayishyize mu mazina yanjye nyita Kimana Ernest. Reka mbahe ikaze, turagaruka ku bihugu bikize kuri uyu mugabane wa Afurika, ni ukuvuga barigwije batunze miliyoni z'amadolari. Raporo y'ubushakashatsi ku bukire ku isi Global Wealth Report yo mu 2022 isohorwa n'ikigo cya Henry and Partner yagaragaje ko ari ibihugu 10 bya Afurika bifite abakire benshi bafite miliyoni z'amadolari. Ku mwanya wa mbere haza Afurika y'Epfo. Muri iki gihugu hari abakire bagera ku 39,300 bafite byibura hejuru ya miliyoni 1 y'amadolari, no kuvuga miliyari 1 y'amafaranga y'u Rwanda kuzamuka. Abafite guhera kuri miliyoni 10 bangana n'ibihumbi 280, n'abafite kuva kuri miliyoni 100 kuzamura 94, abafite miliyari kuzamura ni 5. Umutungo w'abakire muri Afurika y'Epfo ubarirwa muri miliyari 661 z'amadolari ya Amerika, ukaba utuma iki gihugu kiza ku mwanya wa mbere mu kugira abakire benshi muri Afurika. Misiri iza ku mwanya wa kabiri, aho muri iki gihugu cya Misiri hari abakire bagera ku 16,900 bafite guhera kuri miliyoni 1 y'idolari kuzamura, mu gihe abafite guhera kuri miliyoni 10 z'amadolari bangana na 880, abafite guhera kuri miliyoni 100 z'amadolari ni 57, naho abatunze miliyari y'idolari mu Misiri ni abantu 7. Muri rusange umutungo w'abakire muri iki gihugu ungana na miliyari 307 z'amadolari. Nigeria iza ku mwanya wa gatatu. Iki gihugu gifite abakire bafite miliyoni 1 z'amadolari kuzamura bangana n'ibihumbi 10, abafite miliyoni nibura 10 z'amadolari bagera kuri 510, abafite guhera kuri miliyoni 100 ni 28, naho abatunze miliyari y'amadolari ya Amerika ni 4. Muri rusange umutungo w'abakire bo muri Nigeria ni miliyari 307 z'amadolari. Kenya ikaza ku mwanya wa 4. Muri iki gihugu hari abakire bafite miliyoni 1 y'amadolari kuzamura bangana n'ibihumbi 8,500, abafite miliyoni nibura 10 z'amadolari ya Amerika ni 340, abafite guhera kuri miliyoni 115, nta n'umwe uruzuza miliyari. Muri rusange muri Kenya bakaba bafite umutungo ungana na miliyari 91 z'amadolari ya Amerika. Maroc iza ku mwanya wa 5, aho muri iki gihugu abakire bafite miliyoni 1 z'amadolari kuzamuka bangana n'ibihumbi 5, abafite miliyoni nibura 10 z'amadolari ni 220, abafite guhera kuri miliyari 100 ni 22, n'abatunze miliyari y'amadolari ni abantu 3. Muri rusange bakire muri Maroc bafite umutungo ungana na miliyari 125 z'amadolari. Maroc kandi ikurikirwa na Mauritania. Iki gihugu gifite abakire byibura bafite miliyoni 1 y'amadolari kuzamura bagera ku 2,800, abafite byibura 10 ni 210, abafite guhera ku 100 ni 6, naho abatunze miliyari nta n'umwe uyitunze. Muri rusange abakire bo muri Mauritania bafite umutungo ungana na miliyari 44 z'amadolari. Ethiopia ni ikurikira Mauritania. Iki gihugu gifite abakire bafite byibura miliyoni 1 y'amadolari kuzamura bagera ku 2090, abafite miliyoni nibura 10 z'amadolari ni 140, abafite guhera ku 100 ni 4, abatunze miliyari ho nta urahaboneka. Umutungo w'abakire bo muri Ethiopia ungana na miliyari 52 z'amadolari ya Amerika. Ethiopia ikurikirwa na Ghana, aho ifite abantu byibura batunze miliyoni 1 y'idolari bangana n'ibihumbi 2,900, abafite miliyoni byibura 10 bangana n'120 z'amadolari ya Amerika, abafite guhera ku 100 ni 4, naho abatunze miliyaridi nabo ni 4. Umutungo w'abakire bo muri Ghana ungana na miliyaridi 59 z'amadolari ya Amerika. Tanzania ni ikurikira Ghana, aho muri iki gihugu byibura bafite miliyoni 1 y'idolari bangana n'ibihumbi 200, abafite byibura 10 z'amadolari ni 80, abafite byibura 100 z'amadolari ya Amerika ndavuga miliyoni ni abantu 8, naho abatunze miliyari y'idolari nta n'umwe. Umutungo w'abakire bose muri Tanzania ni miliyari 53 z'amadolari ya Amerika. Angola ni ikurikira Tanzania, aho muri iki gihugu hari abakire byibura bafite miliyoni 1 y'idolari bangana n'ibihumbi 200, abafite byibura 10 ni 110, abafite guhera ku 100 ni 3, naho abatunze miliyari n'umwe wenyine. Umutungo wabo bose baba bakire ukamungana na miliyari 53 z'idolari. Iyi raporo yerekana kandi ko u Rwanda ari urwa 17 muri Afurika kugira abakire benshi batunze byibura kuva kuri miliyoni 1 y'amadolari, no kuvuga byibura miliyari y'amafaranga y'u Rwanda. Abafite kuva kuri miliyoni 1 y'idolari mu Rwanda ariko batari bagera ku 10 ni abakire bagera kuri 700. Tungo wose w'igihugu waba bakire bo mu Rwanda ungana na miliyari 11 z'amadolari. Abakire b'abanyafurika bose bafite imitungo ingana na miliyaridi 2,100 z'amadolari ya Amerika. Uyu mubare ukaba uziyongeraho 38% muri 2032. Bizaturuka kuri uyu mubare w'abakire ba Afurika. Uyu mubare w'abakire bo muri Afurika biteganyijwe kuziyongera cyane mu myaka iri imbere, bigizwemo uruhare n'ishoramari ryambukiranya imipaka, abazajya mu bindi bihugu bagahabwa ubwenegihugu. Iyi raporo kandi igaragaza ko 50% y'ubukire bwa Afurika bwiganje mu bihugu 5 gusa, aribwo Afurika y'Epfo, Misiri, Nigeria, Maroc ndetse na Kenya. Nubwo benshi barisha ifiriti,
ndetse n'abandi bakaresha inkoko amagi, haracyari abicira isazi mu jisho. Ubutunzi bwose nababwiye harimo abantu 3 bakize kurusha abandi muri Afurika nk'uko raporo ya Oxfam ku busumbane bigaragaza. Aba bantu bose bangana na 1/2 cy'abatuye Afurika. Iyi raporo ikaba yariswe The Tale of Two Continents. Irerekana kandi uburyo ubusumbane bukabije bukomeje kwiyongera muri Afurika, ariyo mbogamizi mu kurwanya ubukene. Mbasaba gukora share ndetse na subscribe kuri Akimana Ernest Official. Imwe dukorera nta bandi kandi turahari ku bwanyu. Yabagejeje iki cyegeranyo, nitwa Akimana Ernest, mukomeze kugira ibihe byiza.